Said al-Wazir, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi. Ye masiwa ya Komori yapotelewa ni mdzima harumwa ye masudja yahao, djapvo ko ye wizara ikao ngawe dhwamana hayo yinu, ipotelewa ni mdzima harumwa wandru wa irumishiha. Hali ndrini yabakisha harumwa le djafu la mola haho? Bismillahir Rahmanir Rahim, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaya Komori ifiwa, ilatsiwa, tsiziwa ni mwana, harumwa wana wahe ntsi inu, wandza ntsi inu, warumishiha ntsi inu, ha mahaba wadjitowa fidia, urumishiha ntsi inu, randzi wakati wa ukolo, hata wandru wadjarenge indépendance, hata ridje wasuli leo. Pvanu relewa ukaya tafauti ya leo na djana, raka, ratsukana indépendance, ndrongoo mbili. Sha rikana mawaziri pvanu waho msomo, rikana mawaziri wahe ledima, rikana mawaziri raradjarenge indépendance. Sha handani nde wizara heze habari za pvondze, ne wizara he difayi. Halafu ne wizara heze habari za pvondze, yo henda he siasa ya ntsi ya pvondze, wenge leo Mzawar Abdallah, Mwenyezi Mungu namrehemu, yamlaze pvahanu pvwema, yeye Mpinga, mdzima mengoni mwa wandru ikao ndo wahandisi ye siasa ya pvondze yahe ntsi yahatru. Apvo pvodjo kamna mrekebisho mtiti, pvodjo kamna mabadilio mtiti, she siasa ya pvondze ya ntsi yo kaibadili. E suala la Maore, mathalani, e mipaka yahatru na sina ze ntsi majirani, e akiba, e leo zinu wandru wa mbao zaheze ODD, ikao de Nations Unies washemeleza pvaha inu, izo ndrongoo ikao wandzo wakati waliswali haka wazitria ndziani, wenge e Komori ilatsiziwa, ye Afrika Mashariki ilatsiziwa, ye Afrika ilatsiziwa, halafu ye ntsi, ye wizara heze habari za pvondze ilatsiziwa ni mlezi. Sontsi pia, wafanya hazi nao naye, wakati wa Ali Swalihi, wafanya hazi nao naye, wakati wa Said Mohamed Djohar, wafanya hazi nao naye, wakati wa Taki, wontsi pia wahisi ukaya ye ntsi ilatsa. Yapvo ngamwelelo famiyi yahahe, e mabani hahe, wazee wahangu, nena omdji wa Moroni, nena ye ntsi kamili ni wapveshe omhono wa tanga holiho de zadjiri. Adjoka ya Mzawar Abdallah, ngetsi da waka ye ntsi yahatru kaidjaka udjulihaniha, hau yo ntiti, sha leo le beya lahe, ndo wandru wa Salim Ahmed Salim, ikao nde yaka secrétaire général wa Nations Unies, leo ndo wandru wa Edem Kodjo, ikao aide aka secrétaire général wahe OUA, leo wandru wa Edem Kodjo, secrétaire général wahe ye OUA, wakati uwo. Yapvo, baada yapvo, wandru wa Boutros Ghali, ndo le beya lilo, wenge, kadjashinda djulihaniha hakuu andehori ya Afrika Mashariki, hauka mna ntsaka mtiti, ka wakati ka masugiana ka mashashi, sha ngamina twamaa ukaya leo mahalani yaliyo, hantsi wana, hantsi beshelea, hauka sontsi pia ripviri omhononi hahe, randzi wakati yalo waziri waheze habari za pvondze, wakati wa Said Mohamed Djohar, nena wakati yaka waziri waho omsomo, wakati wa marehemu Taki, ndjokaya, aka waziri waho msomo, sha le suala laho umoja wahe masiwa yahatru, hena mbapvi hanu rakahwenda na sinaye, harumwa Addis Abeba, rikana sinaye, Le Caire, rikana sinaye, Farantsa, rikana sinaye, ye mahalani yontsi pia, kande francophonie, kande nuna ligne, rikana sinaye, kadjalala, kadjavumwa, no yawaniliye wo udzima wahe masiwa yahatru. Twamanda ye kauladhimu ke leo, omndru yafa shahidi. Bwana Waziri wa Kharijia, wadjau ndo hama nuka ya almarhum Abdulmajid Yusuf, mdzima mengoni mwa wana wa Komori, Afrika ne dunia djana, risala hindri ndo djo tekeleziza, holiho harumishiha wadjau, harumwa daula ya Komori wadjau. Abdulmajid, mze wahatru Abdulmajid, Mwenyezi Mungu ngomlaze pvahanu pvwema, ya mrehemu. Ye mengoni mwa wandru ikao kwadjaduliza dore ma matari. Hakuu na fidjo, sha ndenu shizungu wamba kwa la force tranquille. Ye randzi wakati wo waho utawalifu, mengoni mwa wandru ikao ndo warumishiha entsi inu, wawana ili entsi ikombowe uhuru wahayo. Halafu wandru warenge uhuru, kadjaziya urumishiha hata ze nafasi za mwiso zahahe. Nasi ngaridjuwa ukaya wakati mdziro, wakati rahadja ramba ngarida harumwa décentralisation, yaka harumwa ye Cour constitutionnelle, ha jouer rôle muhimu hakuu, hakuu, hama Mzawara, d'ailleurs, ya usisindi ya udzima wahatru. Tsi ndo ka leo ba tsipvihwa pvanu ni isiwa, ndje ni représenter isiwa, sha eka ze ndrongoo haono ukaya ngazendao kinyume no udzima wa twaifa, ngenda kinyume no udzima wahe ye masiwa, apvo kaitsudungana ne avenir yahatru, pvenge kadjaka ukubali uka ndrongoo hama ndizo zipvire. Mnyezi Mungu djaliya ke pvahe, mbapvi hanu yaliyo, hahantsi mimeya mema, ngamrengo shabaha shinu, sha hwendelea wana hahe Hotangani, na hwendelea wananya Hotangani, ne lebeya Hotangani, no mdji wa Itsandra, ne ntsi ya Itsandra, nena emasiwa yontsi pia. Oh, Monsieur le ministre, le Comores a perdu un de ses pionniers politiques. Dans ce cadre, le ministère sur lequel vous le dirigez a perdu un de ses responsables. Oh, quel sentiment avez-vous ? إنا لله وإنا إليه راجعون. C'est avec beaucoup de tristesse et consternation que nous avons appris la disparition de Monsieur Mouzawar Abdallah, un des enfants dignes de ce pays. Mouzawar Abdallah est un pionnier de la politique étrangère des Comores, comme vous l'avez si bien dit. Il a sillonné l'Afrique de l'Est, il a sillonné le monde entier, avant même l'indépendance des Comores, pour que les Comores deviennent indépendantes. Il a beaucoup milité. Et au niveau des affaires étrangères, je dirais qu'il est un des pères fondateurs de la politique étrangère de notre pays. À l'époque, il travaillait avec le président Ali Soilihi. Donc, ils ont mis les jalons de la politique étrangère des Comores. Parmi les points essentiels et principaux de notre politique, c'est l'unité et l'intégrité territoriale de notre pays. Il s'est beaucoup déployé, il a beaucoup milité pour cette unité et pour l'intégration de notre pays. Donc, la question de Mayotte fut le premier point de notre politique étrangère. Et pendant la crise séparatiste anjouanaise, il s'est beaucoup déployé. À l'époque, il travaillait sous le président Mohamed Taki Abdelkarim en qualité de ministre de l'Éducation. Mais il avait cette question de Mayotte, d'Anjouan, de gérer la crise anjouanaise. Donc, il a sillonné partout en Afrique. Il a participé aux réunions de la francophonie, au sommet de l'Union africaine ou de l'OUA à l'époque, pour l'unité territoriale des Comores, pour l'intégrité, l'unité territoriale de notre pays. Mouzawar Abdallah, c'était une grande école. Je crois que, bon, il a laissé des reclus, des diplomates, des fins diplomates. Et je suis parmi les gens qui ont bénéficié de l'expérience de Monsieur Mouzawar Abdallah. Paix à son âme, je saisis cette occasion pour présenter à sa famille, à la classe politique comorienne, à tous les fonctionnaires du ministère des Affaires étrangères, à la ville de Moroni, mais à toutes les Comores, y compris de Mayotte, mes condoléances les plus attristées. Je sais que, bon, Monsieur Mouzawar Abdallah, au niveau des Comores, il est bien connu. Au niveau de la sous-région, il est bien connu. Et il avait comme pairs, sur le plan international, des personnalités comme Salim Mohamed Salim, qui fut secrétaire général de l'OUA, Boutros Boutros-Ghali, qui fut secrétaire général des Nations Unies et plus tard secrétaire général de la francophonie, ou bien Edem Kodjo, qui vient de décéder lui aussi il y a quelques semaines, paix à son âme, qui fut aussi secrétaire général de l'OUA. Les Comores ont perdu. J'espère que nous saurons tirer profit de ce que M. Mouzawar Abdallah nous a légué en matière de politique étrangère. Je vous remercie. Merci. Sandra Sherabu. Amadi hadi muna. Ngarindao harumwa ye wizara yahe ze habari zo pvondze. Unu ngaronao Muzawar Abdallah, mengoni mwa ze tarehi ikao hazihantsi harumishiha. Naye haka waziri wahe ze habari zo pvondze, wo mwaha 1976. Hwenda o mwezi wa mai mwaha 1978, waswili o mwezi wa octobre mwaha 1995, hwenda o mwezi wa mars mwaha 1966. Apvo o harumishiha harumwa yentsi yinu, hawaniya uhuru wahatru. Yapvo ngadjo diredjeyi harumwa le daho lahahe, ili ritsahe wakazi wamnikeni maelezo mendji, hau rambe rimnikeni maelezo mendji, oliho ndo mfarikano dunia wa mze wahatru Muzawar Abdallah.